I tell una say May Edochie, she no want to dey keep quiet anymore. Don't blame her o. No be her fault o. Na you dey push am. You know when you push somebody to the edge, the person will not bounce back. It's like when you play a ball, you knock am for wall, the ball will not bounce back to you. That is exactly what is happening right now. Yul Edochie and Judy Ekwensu did not see this coming. They did not. This one wey you wan hear now, e go shock you. You know why? Because Yul Edochie believe, my wife love me so much. She do anything I ask her to do. If I tell her to sit down, she go sit down. If I say make she stand up, she go stand up. My wife love me too much. She respect and adore me. Yes, so it's true. She dey respect and she dey adore you. You are not wrong. Even me accept, say yes. She dey respect and adore you before. Not anymore. Una know say after all these gbas gbos wey you don do this period to me, after everything wey she do, if I tell una wetin be the next thing, you will not believe it. I don't know how this man take me. My wonderful and amazing people, I greet and I salute all of una according to una time. Una welcome back to my YouTube channel. I beg, if you never subscribe, quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Don't forget to put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Make una also follow me, dey share my video. Make una still dey like my video, guys. There's love in sharing. My country people, it's not a small something. It is a big matter. If you dey watch me from Facebook, please press the button that said follow. Dey share the video and try to leave a comment for comment section. Una no go believe wetin happen. After all these gbas gbos wey e be say you give me this period, you go bank to collect loan. Bank o, e wan go, e get one land wey e be say you and me get. So that land, na both of the name dey inside. If they wan sell am, it's 50-50. Now, your business is not doing very well. So he wan take that land, take sell am, make e for take join money, do and put for a business. E no tell me o, Dan o. E no discuss am with her. Because this is exactly what e dey do before. E go just call am, baby, say, abeg sign your signature, make you fax am for me. I wan use am do something. That man go just sign signature. E go just fax am. E no go even question am, say wetin e wan do. Because he believed and trusted this man. E no know say this man, wey he believed and trusted, was cheating on her. Now, I want to burst una bubble. Yul Yoyo come call me. He say make me abeg. So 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 land. He said yes. He say he wan sell am. He wan put his own part of the money for the business. Make e go take his own. Na him make come tell am say she not ready to sell her own land yet. Her own half yet. Na him come say, but na that one he wan sell. Na him make tell am say find another thing sell because that land he can't sell. He think say e dey joke. He go call the papa. The papa call you. He call me. Me say he no dey sell. Me say the only thing wey he go do, he go bring buyer. They will go check how much the land worth. He go comot your name. He go give you 50%. You say never. He say never, say e can never happen. Say na me wan come give am money, then me wan keep the land. He say no, me cannot keep the land, they must sell am. Na him make come say no problem. Me come call three or four people wey dey buy land. He come tell them say, see, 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 make una dey call this man, so una wan buy am. All of them come dey call am, more than 10 people. He think say he sabi play game. No know say me wan deal with am. They come dey price am so cheap. Because you no want me to keep that piece of property. He say make dem buy am. Na him make the person come call me say, ah, he don accept for one person, say make he buy am o. Na him come say make he buy am half price. He said yes. Na him make come say very good. So me come buy am. But he come bring somebody to buy am. You sold this land for a cheap price because he no want me to get am. Himself no wan get am. Na him make come say very good. How you no know say na me dey buy am o. He don sign paper. He don sell the land off. Me come pretend, come sign. Two of them come sign. They come see the deal. They come say make they come pay money. Now they tell us make he bring the account number. Now they give am peanuts, share the money into two, because the two lawyers was involved. They come share the money into two. They come transfer him, give am for a present. Me come come out after he don collect the transfer, sign finish. The two lawyers don collect the paper. Me come come out, come tell am say, come, oga. You see that land? I bought it. You say you wan do me, eh? Land wey dey sell 50 million. You wan sell am to me for 5 million because you want to punish me. Me say that land, na me buy am. They say you wan buy. E be like say me dey open ground, eh? Make you enter. E be like say me dey open ground. Make you fall inside. He no believe and he no expect say na me go buy am. And me say you want to play game with me. I will play this game very well with you. Now you say no go sell again. Now you lawyer come tell say they are sorry. You don seal am. Your lawyer don sign, don sign. They don't even pay lawyer money, pay everything. The document is over. Your name is no longer there. If you enter that land, the owner have the right to arrest you. And they take all this document to court. Court go show you where you sign with your lawyer sef. Not even you. They say you open mouth. See am, eh? I don't know if na Judy Austin dey advise you. You want to do everything by your power to punish our beautiful Queen May. At the end of the day, you are punishing yourself because nothing is working for you. You think say you dey pepper me, but you dey actually pepper yourself. All this traveling up and down, running up and down, no rest of mind. You dey go everywhere. You think you dey do me? I know. You are doing yourself. Guys, you know Yul Edochie have definitely lose all the property he has. You no know say the person wey dey buy am from him hand na me. The day wey you go know, you go just buy. He no believe wetin he see. He cry. Guys, share this video, and I will see you now for my next video. Thank you and God bless.